Diphu Rongnihang along ta dengue keso pen kachingraiji aphan adon adon along chitim kepithi amahik kep asai kedeng. Center Tangkreng Rongchehon arong amekar Khorsing Lekthe aphan ahem asor atum kachiri. Ingdeng sirkep Education Awareness cum Felicitation Program Den Arong Rongkhelan Timung arong along kepidunpon. Kardom, pini Karbi Prime Time along pen neli Samira Singh Jain, dike tharpi non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi angkang non malom dengue avur kangdang pen kachingraiji aphan Diphu Municipal Board kaparlo awartin along Kardom, pini Karbi Prime Time along pen neli Samira Singh Jain, dike tharpi non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi angkang non malom dengue avur kangdang pen kachingraiji aphan Diphu Municipal Board kaparlo awartin along sprayer pen mihi kep asai kedeng. Diphu rongsopi angkang non malom dengue avur kangdang pen kachingraiji aphan sprayer pen mihi along along ke-ap asonsi Diphu Municipal Board kaparlo Rongnihang Diphu Ward lakha kethom along ta dengue keso pen kachingrai thekji aphan adon adon chitim kepithi amihi ke-ap kepidunpon. Neli pini Joint Director pen vanglo Rongnihang. Fogging ap tekanglo, lapen ke non ke avi dolang, Doctor Colony dak, urban along, lapen ke Berela, lapen ke ke-aptang ke pini la guest house, Terang guest house along ap tekang-etlo. Lasi non Rongnihang an vang nanglutlo. Adon adon lo dei, adon adon lo ke-ap. Oh, la Diphu area an vet ma mate? Pini ke Berela, lapen a-team, team thom do, chethak replo, pu, Dhoramnala, lapen ha DC Colony, lapulo chethak-etlo. Diphu Kalakendra along Phaikuni niphai nerkep adap porphai kep apor malom Karbi Language Teacher Association atum pen chepatirpi ponsi akimi Karbi Language Teacher Association asong keja ponji atum aphan karcho lapen simi kedeng amei kepidunpon abirta nangle. Akimi Karbi Language Teacher Association asong keja ponji atum aphan karcho lapen simi kedeng amei along alohi aman pen Karbi Lammet Amei akongchunbang Joysing Tokbi, Karbi Language Textbook Preparation Committee a Chairman Hukursing Rongpi pen chenglok penang an manpeng kedo atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Kedamtang Phaikuni niphai hini arni akimi Karbi Language Teacher Association asong kapajaji aphan kilik padosi labangso arni amat angthek paklang ponlo. Kilik angthek along anghoi kachepalongdun atum aphan kedamtang Phaikuni niphai nerkep arni karcho lapen simi kedeng amei dengpon. Ningkan hini apharman Karbi Language Teacher Association asong keja ponji atum lake Dhonsing Bey meiphu, Pujari Rongpi dun meiphu, Birsing Teron chunbang, Dilip Teron rap chunbang, Johnson Teron pangrum chunbang, Rajen Teron pachethang chunbang lapen akaprek kaprek atum prekjam arpu chepalong ponsi ningkan hini abaha Karbi Language Teacher Association mesen pen keja ponji aphan simi dengponlo. Along, akilik along kehat, simi kedeng amei along ateng lo ketukan. Nelitum pini labangso kedamtang pen, proses pen semang tang pen itum tarik hini along itum kadokave chepate-det pen haidet pen pini labangso simi kedeng along itum kehai atum an pini labangso angdeng along pini Kalakendra along si padopon, lasi nelitum tame pini labangso la nangkep amang tame pini simi dengpon. Laso asong kachari aphan ningkan ko-an aphan si nangtum, Laso asong kachari ponji aphan itum la nelitum aron atang do lasi ningkan hini aphan si itum pathikpon. Labangso along si itum pini labangso ningkan hini apharman si pini labangso abang ke simi dengpon. Ladak ke kopi pi arpu lo ini lapu ke chepate nelitum ke do. Labangso arpu ke president, secretary dolo, VP dolo, lapen secretary dolo, AGS dolo, finance secretary dolo, pen organizing secretary dolo, publicity dolo, lapen cultural dolo, lapen office secretary dolo. Magazine kadokave bangkep lo. Bangkep kadokave. Te nangtum asong pen kedamtang 2000 ningkan ko-an bak non plenglo? Pining pen an nelitum labangso an ke ningkan 15 ke keplenglo. Lasi nelitum lapu-an apor tame nelitum bainong komhet sami pini charsi lun sami vang, lasi pini sami itum pan nangklem lo, pensi neli labangso media pen sami choningri nangtum Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sami, jitu nelitum mesen pen labangso non kevangji itum labangso boreng kithip thip pen itum nangpalongji aphan sami, pini alangliphan sami, labangso media pen sami, alangliphan sami choningri padiklem lapensi alangtum sami labangso along itum mesen pen dengpon thek pusi itum ahin pen sami ningkeponlo. Bainong abang nangpabat ason dolo ma konsep pen bainong chu iphang, ningkan isi aphrang ni CEM ni pini kachechak lo. Bainong kepabat ke CEM sir kachechak ateng pen suri pho pho abang ke nelitum non chodengpon longlo, lasi non abang ke nelitum ta alangphan sami choro nangji. Pen itum kechengsi kechesik abang ke la bainong abang ke non kepalong-etji aphan kadokave tame ke la palong aphan tame chesik ponlo. Lapen chu nelitum itum non kevangji la nelitum chesik ponlo, la ningkan sek amei pi abang ke nelitum non chesik chedam bomlo, adim abang ke non, adim aklong non ko pathik thelang. Lasi itum mesen pen pachun pon ta itum chesik ponlo. Lapen chu la council sector amkha sami itum la Karbi Anglong Autonomous Council aphan sami pini labangso media floor pen sami alangphan sami choningri ponlo, lasi pachun ponji aphan. Si alangli sami pachun pon pusi itum dai ningkelo. Howraghat Police Station keparlo Center Tangkreng Rongchehon arong amekar Khorsing Lekthe kedamtang 2011 aningkan kopi kamatha pen lone amethang ahem pen kebar pen pini arni anta ahem kachedamdedet abirta pherangke pen birta nangpale. Khorsing Lekthe asomar asopo akleng Prosanto Lekthe lapen asopi Basapi Lekthepi atum kedamtang 2011 aningkan pen hem vangjibon pusi arnivang tovar cholanglo. Sitame hem kachevangvedet ajok dode sangse pen ahem asor atum Khorsing Lekthe aphan arong arong lapen along along chiribomlo. Lapen kedukdet ajok chongdat chotolo pen asap dak atangka dolote adon arap atum pen chiridampo. Lasonsi kedamtang 2011 aningkan pen chiribomlo. Lasi Karbi Anglong arat aphan Khorsing Lekthe ahem asor atum theklong abang aling sitame 6003543683 lapen 6001851326 anumber along kevekji aphan kachiningri pado. Lapen sangtar kelang ateng pen pulote Kaziranga Kohora malomsi do pusi angtar keklang. Lasi Kaziranga Kohora lapen Dering kedo arat atum theklong pulote birta nangpachinivek tha puta kachiningri pado. Anparta Khorsing Lekthe nahok le do sitame hem kachevangvekji aphan ahem asor asopi lapen adon arap atum ningduk pen Khorsing Lekthe aphan chiningripon. Di hem asar bura 2011 pen nangvarjui, non anta chetheklongle chiribom ta tebok terai an chirilaplo, lasi sang chelang an kechelangdetlo, lasi sang chelang lamthe si lapu Kaziranga Kohora lasi do pusi lapu nanai chiridunlo. Nini nithom ano chiri lasi longle si nanglitum aphan nangchiri nangkok, nangchiri nangkok, nangchopha nangkok. Lasi majok sitame laso asar bura aphan aphoto ateng theklong pulote nang khobor aphan si chiningridun. Nang nahok le do sitame po, lasi hem kevang aphan si nangchiningrilo, lasi neli netum anta nangphan si nangchonghong pronglo ya. Hem nangchijinso ra, nangso atum aphan chijinso ra, hem nangpachevang aphan si ne nangchiningrilo. Nahok le do sitame hem chevang mas ya lo ya, netum nangchonghong prong. Neli po hem chevang-ik asonte mesenji pulo. Hem vang-ik ngoi pu ya si chonghong ding chelang ding pilo dai ta. Kantik thene lo neli kela amne lo. Acha, acha, acha. Chok ta. Tumpreng Kopili Poria Sahitya Aro akongchunbangpi Aloka Bathari kasonse kechengsi hirjir alo Proti Srosti Ingpusi lammet ahamphang aphan panong pontanglo. Assam Sahitya Sabha keparlo Tumpreng Kopili Poria Aro Amei pen Tumpreng LP School along kepedopon tomo kethan kachepate ajaimek pachot pontanglo. Laso ajai mek along Aloka Bathari pen kangchapcheng ahirjir Proti Srosti ta ingpusi lammet aning kedok ahamphang aphan panong pontanglo. প্ৰকৃতি পৰশৰ সে অমল কমল, চঞ্চল হৃদি জলে ঢালে পৰিমল। প্ৰকৃতি পৰশৰ টুমপ্ৰেং কপিলপৰীয়া শাখা সাহিত্য সভাই জনগোষ্ঠীয় সাধু কোৱা প্ৰতিযোগিতা আয়োজন কৰিছোঁ। আৰু এই সাধু কোৱা প্ৰতিযোগিতাটো যোৱা লক্ষ্মীনাথ বেজবৰুৱাৰ জন্ম জয়ন্তীৰ দিনাখন পাতিবলৈ মনস্থ কৰিছিলোঁ, কিন্তু সেই সময়ত বিশেষ অসুবিধা হোৱাৰ বাবে এই অনুষ্ঠানটো আজি পাতিছোঁ। জনগোষ্ঠীয় সাধু কোৱা প্ৰতিযোগিতাত সাতটা জনগোষ্ঠীৰ 28 জন প্ৰতিযোগীয়ে অংশগ্ৰহণ কৰিলে আৰু সাধু কোৱা প্ৰতিযোগিতাৰ লগতে আমাৰ টুমপ্ৰেঙৰ বিশিষ্ট কবি অলকা বাথাৰীৰ কবিতা সংকলন প্ৰতিশ্ৰুতি আজি উন্মোচন কৰা হৈছে। অনুষ্ঠানটোত বিভিন্ন ঠাইৰ পৰা বহুতো আমন্ত্ৰিত অতিথি উপস্থিত হৈছে আৰু অনুষ্ঠানটোক আমাৰ স্থানীয় দাতাসকলে সহায় সহযোগ আগবঢ়াইছে। কণ্ঠশিল্পী লক্ষ্মী চুজিৰ নেপালী গীতি এলবাম আজি ইয়াত উন্মোচন কৰা হৈছে। Pallavi Sohoria. Non malom sopor aphan birta mo ington ponsinang. Birta keme, birta keme, nanglitum aphan isi birta keme. Jongsi nanglitum hem kachokimji aphan hormu hortar kelongji aphan kiri kasiksak dokok pulote, ilitum Karbi Anglong pen kangpucheng akulat MS Hanse Brothers Hardware along humri dam-iknon. Ladak nanglitum hem kachokimji ahormu angton pen long-ikji. Lasonsi tin, electrical items, light bulb, ceiling light, fans, board, nails, plumbing pipe, rod, coil, putty, readymade doors, Sintex, tap, wash basin pen chenglok kaprek kaprek ahormu sitame long-ikji. Lasi humri-iknon MS Hanse Brothers Hardware. Adim lake Dongmukak Samelangso Road near petrol pump, Karbi Anglong. Ansose kachinithuji aphan la aver kipi anumber along humri-iknon. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihina mo phiputhot birta along vangthulo. Den arong Rongkhelan Timung arong Riso Nimso Terang atum pen patirpi ponsi ingdeng 9 Education Awareness cum Felicitation Program kepidopon abirta KAT News along birta nangle. Riso Nimso ning isi donang, ove kimi aphan ingthur ponlonang, rong rup paklarlonang pu athepi ensi Den arong Rongkhelan Timung arong Riso Nimso Terang atum pen ingdeng 9 Education Awareness cum Felicitation Program kapaman pon. Labangso ajaimek chengche aphrang Rongkhelan Timung arong Riso Nimso Terang ameiphu Govind Milik pen lama kapangjar pon aphi karlitang atum aphan kachikimo padopon. Labangso amei along manpeng alohi aman pen Pokhila Ingtipi, Jorbising Rongphar lapen Rongkhelan Timung arong asar Khonsing Timung pen chenglok penang an rong arat atum chetongdunsi ingsamjin pen jaimek pachunpon. Lapen la alanglitum aphan tame laso amei kepachun pon apot alanglitum aphan tame choro choro pachun itu, mane mate rong oso baron si itum mesenlo, alanglitum aphan encouragement pidunlo pote alanglitum tame lamsi angsong kachari aphan alanglitum aning hangpo, lapen rong aphan tame kadevelop lapen itum kachethan kachimung ma kenangsot, itum hodai ma apor dove tame non ason alanglitum apor kedeng apot ning samo, ning charongpiklo. Lasi mo kevangji lang ta arni tame lason program abang alangtum dengponsi la rong rup tame pachingthur mate itum chethan chimung mate belek belek guest aman hangsi itum bidi sore chepachoi longlote itum ansose angsong mate mesen atovar damji aphansi neli matha kelanglo. Pathu ahin abang itum pathit olang ason thekdam long, football abang ke kadokave aphrang man tame dobomlo, mun sami akaprek kaprek a-games ta dolang, pachu kedamtang tame Assam Youth Olympic tame a-game abang total 20 above game dobom sami itum district pen ke game pho along si along pachu long baki dopik lang game ingkoi, suppose lam ta pachu longdetlo. Lasi laso pen neli tame athletics ahin pen nangtum kadokave ahirjume pen 2018 tame international medal vandet pen tame neli laso arpu abang responsible dolo pen neli la chengponlo, chengpon pen tame itum osomar atum talent dopik ason aphan training pipon pen pachu Assam Youth Olympic along tame itum kethom angdeng longdunlo, lasi pensi talent do itum, lasi kadokave ta itum Karbi atum abang bisi ko hedi atum talent do, lasi kadokave ta vang nanglang, vangsi itum la sport na ahin pen tame itum paphrang aphan bor-i ponbom nanglang, lasi pensi neli awareness pidam abang itum. So akemang abang ke lapulo. Ilitum mane isi pudamte akhei pusi pudam nangkokpo, itum akhei ke mane kecharli aphan abang paphit pikpik. Lasi laso kecharli kepaphit ajoine si labangso awareness mate education awareness a-program jongsi itum biponlo ba chethanpon ba bidi sore chepingkhatpon, ining arlo alam kadokave chethanlo pulote asapso ke kecharli ahin ason amung na chethanlo pulote asapso kachingthur doji ma pusi neli ahin pen mathasi labangso amei abang ke nelitum rong pen chingvaisi, Riso Nimso Terang pen chingvai pusi labangso amei abang pathikponlo. Nelitum abang non abang ke kalanglo. Labangso le kelong alamthe abang ke lalo. Nelitum aphrang ke kecharli ahin nata nelitum arong ke kepaphitdunpik, lapen kepaphitdunpik pu alam abang a-candidate abang ke bangpho bangthrok tame kepass dun university seta non abang ke asap sap kachingthurdun asonsi chethek mononglo. Penang abang ke bang sirkep pen labangso asatlang along, matric along asatlang along ketok pen ke bang throksi an ke nangpass pidunlo. Lasi asapso non kachethan kachimung ta aphrang pen ateng pote non kachethan ta la hisap pusap pen chenglok lapen rat pen sitame aklem par pen sitame kachethan abang non abang akejoi abang dolo. Labangso alam chethanpon. Non amat ke labangso amei ke nelitum kangtonponkokji pu abang ke nelitum nening arlo along avelang. Lapen nelitum arong chot ta kali, lake angkangpi along amatsi labangso lo kecharli kacherok pu amei ke angkangpi along amatsi kadokave arong sitame bipon-et nangji pusi neli ahin pen mane choningriponlo. Lapen erong vet si dochot labangso lata chokche. Lasi arong tin, adon tin sitame labangso lo kecharli kacherok tok abang ke akenangsot lo, bat abangphutin along tame akenangsot pusi neli ahin pen mathadam. Matric labang ke bang throksi, lapen higher secondary along bang bangpho, lapen B.Com along bang banghini. BA abang ke a-candidate si kave, lapen anchot BA abang a-candidate si kave, lapen MA ta candidate si kave. Chalo. Pini Karbi Prime Time ke lapu-an si kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.